Nini jaga no buino bagwi rwsi de, rwsi de, rwsi de hinwi hwnmani abo. Hingke gari mangra ma kakhang khe no agio ta ani jaga, ani bwsani jaga, ani busukni jaga, ani borani jaga, abono buino bagwi rwsi nai, rwsi nai hinwi barsa barsa mwsawi chang kolwi Tiprasa rok CPM khailaikha 35 bosor. David Murasing haino hai tabuk nokhung hukung khibiwi bo kami kasajak dophani bagwi kok pirnani, dophani bagwi kahamni lamao twlangnani bagwi tini obono sawi khwnarikha bo. Bilonia kami amchaio beraikha bo tini Tiprasarokni manthai sokthairokno twiwi dophani kokrokno sawi tini, phiyaba tini o kokrok sawi khwnarikha tini Tiprasa hinjaknairok, o neta hinjaknairok dophani bagwi Tiprasani kok sawi vote riwi kwplai wnglaio, montri MLA chalaio tini, phiyaba tini Tiprasa hinjaknairokni o dopharokni boro sogwi tongkha, borok kwmawi tongkha, obo bo cherwi naiya o Tiprasa neta hinjaknairok hai hinwino tini David Murasingni bisingtwi koktwma kasai phaikha. David Murasing tabuk o kokthai kothoma-rokno sawi belaino khao uanamung hapjak, jolimung hapjak, tabuk phiyaba tini o Tiprasarok tabuk phaidi, sicha sidi, jotono yapri kaisa khe sedi tini bubagrani logio thangwi chwng choba khailaiyano hinwino tini David Murasing lukurokno kok kwcharkha hasteni lukurokno. Ahai kheno bo kami kami beraiwi tini o kami Tiprasa kami, Tiprasarokni kami tini 5000 ni sai phano kwbang kuk tongo. O 5000 ni kamio tini hai khe ba o Tiprasa kamio ang thang thangwi kok pirnai Tiprasarokni choba khainani. Phiyaba ang tini o Tiprasa kami rogo ang sogwi pai de mano, kwmawi de thangno, obo hai rokno twino tabuk kamio kasa kasawi belaino uanamung hapjak David Murasing. David Murasing bo tini o choba khaite khaite bo belaino lengjak, uanamung hapjak, bini imangno mukthang khai de mano, sajwk sajlarokni tongthok chathok khaiwi kalangwi de thang mano, obo hai rokno twino tabuk David Murasingni khao belaino uanamung hapjak. Phiyaba ahai kheno bo Delhi ha kotoro bo yakung bai himwi thangwi phaikha, aphuru swk jora tabuk waisa phano kuno manani bwkhak kok bo sajakya, obo hai kheno bo tabuk hasteni lukurokno logi san horjak, phiyaba tabuk hasteni lukurok logi rwino David Murasingno, obono tabuk uanamung hapjak David Murasingni khao. Sal kolokma jora romwino bo o Tiprasarokni manthai sokthairokno twiwi choba khai phaimani. Obo hai kheno tabuk swk jora khaino tongkho David Murasing. David Murasing o kokrokbo sawi khwnarikha tini lukurokni bagwi thwi phano thangwi mano. Ano bwtharwi phano rwdi, o chobano ang yakar glak, Tiprasani manthai sokthaino manyasa ang lenglama tong glak hinwino bo tini kami amchaini lukurokni bwskango bo o kokrok sawi khwnarikha. Phiyaba tini Tiprasa hinjaknairok, neta khainairok biyango kwmai tong, o Tiprasani kok sanani jora khai kebo phano nukjakya bwskango hinwino tini David Murasing belaino jolijagwi bo o kokrok samani koktwma kasai phaikha. Gari mangna kari twlangjak hwnkhe thanglai phung. Agi o CPM rok o gari mangna karinai Dosrot bai sajak hwnkhe, Nipen Chakraborty bai sajak hwnkhe gari mangna kai chirik laio. Uddastoder susto punarbason dite hobe. O uddasto tamo, susto punarbason tamo, abo sai si maya. Yang khe abo samani kok wngkha tamo, ani jaga no buino bagwi rwsi de, rwsi de, rwsi de hinwi hwnmani abo. Hingke gari mangra ma kakhang khe no agio tamo wnglai Tiprasa rok, ei CPM khailai khailai, ani jaga, ani bwsani jaga, ani busukni jaga, ani borani jaga, abono buino bagwi rwsi nai, rwsi nai hinwi barsa barsa mwsawi chang kolwi Tiprasa rok CPM khailaikha 35 bosor. Bosor brono damang, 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 khitma chempai thangbaikha. Khwnaio thok kwrwikha, thok motom phuluk mani thok kwrwikha. Mai motom chamani mai kwrwikha, jaga tongmani jaga kwrwikha. Khikrok chemai thangbaikha. Cha tongjanai jaga kwrwikha. Tabuk khe Murasing bai Murasing, Riyang bai Riyang, takhuk bai takhuk jaga seklai bulai laio. Age khe ani jaga no buino bagwi rwsi nai, rwsi nai, rwsi nai hinwi thanglai se. Omo hai khlainai ses khailaikha, kintu uansukna rwngya. Gari mangna ma kabla, suak mangso ma chabla, bura batta manbla hinwi thanglaikha. Ses kwma baikha. Tabuk nijeni busuk bwthai rok jaga huka kwrwngwi nai, huka huka chirigwi nai, jati phiyokna hinwi chirigwi ma tonglaikha. O Shillong, Guwahati, Bangalore thangwi nai labour ma khatokha. Obo hai obostha. Tak bo bahai no bahai. O chwng tax rwui nai 10,000 koti rang rwo sorkarno. O 10,000 koti bai chini Tiprasani unnoti khaidi. Tiprasani bagwi se o rangno chwng khoros khailainai. ADC o direct fund, ADC o khomota nalainani bagwi phaidi thansa wnglainai hingkha khe baksa khe BJP khaiwi, CPM khaiwi, ani tax rwmani rangno ano chariyawi, ani bwsa bwtwino chariyawi, buino charu dei, buino town o building chukru dei, chukru dei hinwi chirik laiwi si. Omo wngkha chini Tiprasani tongmung tabuk. Aigi khe jaga bakha, tabuk khe nijeni rangno buino bagwi tongnai se. Nije khe waisa khwnai thok thapro puro rang puisa kwrwi bigra khe tonglaio. O election phaikhe jono pocket o 5,000, 5,000 dai rijak hwnkhe chuak botol twi waisa bulai lai sinai. Omo hai choritro chini Tiprasa ma sarinai. Omo hai choritro sari hwnkhe agami din bobisot wak jemon chawi nungwi bazaro twlangwi KG hisab rwtai phaljago, Tiprasa rokbo KG hisab rwtai phaljaknai, phaljagwi tongo tabuk. Phaljagwi no ei obostha phaisok paikha. Amoni bagwino chwng tini ei Tripura rajyo o khoroksa sokto netritto nango, khoroksa kwrak rajniti, khoroksa kwrak chwngno twidulnai nango. Ei khoroksa kwrak twidulnai nangmani jorao chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya chwngno netritto rwnani bagwi bini rajbari yakarwi, bini aram ayes yakarwi tini bwskango thangwi nai lorai khai tongo. Agi o raja rok saka po, o Bir Bikram somoyo refugee hok badi nokra bari hima se soi soi jabra no se hoi tongpo. Omo khe chini borokni choritro. Tabo raja saka joto thansa wnglai de, thansa wngwi nai kendroni theke dabi tikari ma tubunai, kendroni theke adai khai ma tubunai sama se baksa khe kana bai khe hi hinwi se waisa rangchak berai rijak hwnkhe barsai phuteng khe thanglai si. Chini o elakani borok amtwi besi rangchak berai rijak hwnkhe o bigrasa kwpal hamyasa selersa yapri usla khui phano rangchak manlang thung khe kana bai khe hi hinwi kana hima se swrwngnai hinwi nai BJP bai khe khai CPM bai khe khai naigra hinwi nai a rangchak bostano kaphik hinwi phureng khe barsai thango. Hwnkhe ba kwpal no kwpal. Aboni pore khe khaisi ri naikhe bo kwpalo thutai phano mansi tong khe goja bai khe him hinwi nai aphuru khe thanglainai se. Chini borok rokni choritro wngkha omo hai. Ei choritro no sariya sak, e kana bai khe him, goja bai khe him hinai rok. Chwng tini chini obostha agami dino songkoto kwlainai. Chini obostha agami dino bobisot ondhokar wngwi thangnai. Tini jara orni o khwnai tongnai rok nijeni bagwi ta wansok di, phiya ba chikon chikon chwrai, borni bobisot ni bagwi chwng ma wansoknai. Borni